Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгэр олорор Ньургустаана Жулева ыал буолуоҕуттан сүөһү ас тутан олорор. Тыа киһитэ бэйэтэ хаһаайыстыбалаах эрэ буоллаҕына саҥа күнүгэр эрэллээх буолар кэмэ кэллэ диир. Дьиэ кэргэн күннээҕи түбүгүн устар бөлөхпүт билистэ. Ньургустаана Жулева кэтэх хаһаайыстыбатыгар күн бүгүн 53 төбө сүөһү кыстаан турар. Номнуо төрүөх саҕаланан, түбүк үксээбит. Хаһаайыстыба 2 сыллааҕыта ойуур баһаарыгар отун былдьатан, быйыл ол эргин уунан туолан, бэйэтин сириттэн 100 эрэ рулону ылбыт. Онон уустук кыстыгы туораан эрэр. Ынырык элбэх от атыыластыбыт. Аҥардас бу Сунтаартан кытта ылан олоробут. Чычымахтан, үс массыына, Даайамматтан, уонна Баайаҕаттан, уонна манна чугас нэһилиэкпит иһиттэн 4 кэбиһилээх от ылбыппыт. Өссө уонна тыабыт хаһаайыстыбатын исписэлииһэ гранула от аҕалан абыраата диэххэ. Ону 5 куул ылбытым. Сүөһүлэригэр эбии аһылык быһыытынан бурдугу сэргэ былыыгы биэрэр. Сии үөрэммит буоланнар ынахтара көрүөх бэтэрээ өттүгэр иһиттэрин кураанахтыы охсоллор. Былыыгы буоллаҕына быраатым хостообута быйыл аҕам тиийэн хостоһон ынахтарбар диэн били хостоон аҕалбыта. Чүүкуттан хостуллар быһалаах. Ол онно ол биир эрэ күөлгэ баар быһалаах. Ону быйыл кыһыны баһа сиэттибит. Хиэбэт ынахтарга кыратык бурдук тамалатабыт. Онно харазы хиэн киирэн бараллар. Просто астыналлар аҕай. Хаһаайыстыба бары үлэтигэр Ньургустаанаҕа аҕата, бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара күүс-көмө буолаллар. 5 сыллааҕыта туттан киирбит хотонноругар өрөмүөн үлэтэ наада буолбутун бэлиэтиир. Дьиҥинэн аныгы хотон үчүгэй буолуо этэ диэммит оттон мечтайдыыбыт. Отон оппун буллаҕына бырааттарым оттулар Захаров Роман Романович диэн оҕолорунаан уонна күтүөттэрим кэлэн көмөлөһөллөр. Инньэ ото кинилэргэ махтанабын. Эһээбит хаамай генералбыт диэн ааттыыбыт, хаамай төһүү күүспүт салайааччыбыт диэбит курдук. Ыаллар сүөһү боруодатын тупсарыыга болҕомто уураллар, кэмиттэн кэмигэр оҕустарын атастаһыннаран иһэллэр эбит. Төрүт дьарыкпытын тутан олоруу оҕолорум, сиэннэрим туһугар диир 30 сыл сүөһү ас иитэр Ньургустаана Романовна. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.